èkapolong bi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ba'athahu bi adza'ir risalati samawiyah li hadzihil ummatil islamiyatil fadilah, wastafahu minal basyar wa ja'alahu muttasifan bi a'lal kamalatin nafsiyah wal khulqiyah, wa ya'khudhu anhun nas wa yaqtadu bihi wa yanhaju nahjahu bil makarim wal fadail wal khuluqil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wakhfid lahuma janahad dzulli minar rahmah wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Shadaqallahul adzim. Al-mukarramun, para kiai, para guru, para ustad sadhâjâna. Kong-langkong nèka adi' bhâdhân kaulâ, Dik Hafid, keluarga dari Pak Lik bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Imam Kurdi almarhum. Para bapa', para tan-tarètan sè sami molja. Kong-langkong dâ' ka sè terhormat nèka dari keluarga è ka'dinto sè ngojhâng, kaulâ sarengngan tarètan sadhâjâ. Jhughân ta' ketinggalan nèka kepala desa nèka ghulâ kanto lako bâdâ malolo. Anèka para bapa' sè bhâdhân kaulâ ngormatè. Alhamdulillah, è lagghu samangkèn nèka kaulâ sarengngan panjhennengngan akompol bâdâ è ka'dinto. Dhimèn mola kaulâ jhughân onèng, èyonjhâng dâ' ka'dinto sarengngan nèka Pak Haji nèka. Supandi mon ghi' dhibi' onèng, mon ta' kalèro lombo' nèng langghâr kanto jhughân èngghi. Mangkèn nèka kalabân mewakili dari pengasuh Pondok Pesantren Zainul Bahar, lagghu mangkèn kèya nèka tarètan kaulâ èpakon hadir dâ' ka'dinto karna pajhât engko' bânnya' onjhângan, kadhâng kalèro nyadhet. Omor engko' satèya la maso' 79. Sakèng dhuri bânnya'an kadhâng engko' èkaloppaè. Sopajâ pas ta' èkaloppaè mala èentarè engko' mènta tolong ka bân satèya èntarè, è andung rè bâdâ onjhângan. Pas ta' nyangka ghulâ jhâ' mon abhârengnga bân Dik Hafid nèka, ternyata pon Dik Hafid. Dhâdhâghân nèka mendadak nèka, ta' tersangka-sangka nèka ghulâ dâ' ka panjhennengngan mangkèn nèka. Padahal bâri' mola ampon ta' ro-karowan nèka tarètan sadhâjâ. Dhân ghulâ nèka onèng konjhângan ka Perrengan Tèmor. Marè ghânèka toron, èpakon abâli polè ka kiri, menuju dâ' ka Biser nèka, adhu, sara'an polè nèka jhâu jhâlânna. Marè ghânèka toron, èpakon polè ka Ampelan ca'èpon kèng pokol 4. Dhân ghulâ ghi' andi' onjhângan jhughân ka'dinto apaè. È Kopang nèka dâri compo'na Pak Suyuti dâ' bârâ', terros toron dâ', kèng jhâlânna bisa sepeda. Kèng mon ka Biser ampon ta' ro-karowan. Sè nyamma tengnga nèka, adhu, mon ca'na bhâsa Indonesiana, sakit tengah. Sakit tengah apa sakit pinggang? Sakit pinggang, ghi. Mon ca'na Madhurâ kan kè' tengnga, berarti bhâsa Indonesiana kan sakit tengah. Lah, nèka. Kèng tadâ', ghi, bânnè sakit tengah. Aobâ pas sakit pinggang nèka. Sè ta' padâ nyatana bhâsa Indonesia bân Madhurâ, bâdâ sè ta' padâ. Jhâ' rèng enga' ka bhâsa nèka mangkèn. Mon rèng Madhurâ nèka mon ngoca'a molèya kaadâ' kan ghi, "Minta maaf. Engko' molèya kaadâ'." Nah, nèka tarètan. Kan songkona molè nèka kan pulang kan ghi. Kaadâ' nèka kan ke depan. Mon bhâsa Indonesia, "Minta maaf saya, saya pulang ke depan." Masa bhender pulang ke depan? Kèng sè bhender molèya kaadâ' nèka pulang lebih awal, pulang duluan, pulang lebih awal. Kèng mon ngoca' pulang ke depan nèka, kan mon orèng Jhâbâ ta' kèra onèng, "Duh, apa pulang ke depan?" Lha nèka tarètan sadhâjâ èngghi. Nemmo bhâi nèka mon orèng Madhurâ. Ghulâ onèng ngajhâr ghi, teppa'an na'-kana' kènè' nèka nyalamettè napa nyamana Sambi walimatut tasmiyah, ghi. Teppa'na bâdâ na'-kana' kènè', kaulâ ngajhâri na'-kana'. "Pak Guru, saya minta izin, Pak Guru. Aduh, anak saya itu sakit, Pak Guru, sakit panas. Maklum, karena baru melekat berdiri, Pak Guru." Apa itu melekat berdiri, Bu? Melekat berdiri itu bahasa Maduranya ghi' buru cekka' manjheng. Ma' bâdâ orèng melekat berdiri. "Anak saya baru melekat berdiri, Pak Guru. Akhirnya, ya panas." "Oh, napa melekat berdiri nèka, Bu?" "Melekat berdiri kan cekka' manjheng, Pak Guru. Ghi' buru cekka' manjheng, kan gitu." Dhâddhi ta' padâ bân bhâsa, baru berdiri. Kan sini kayak gini. Kèng mon Madhurâ, melekat berdiri, kan gitu. Èngghi. Aduh, repot, repot ngadhebbhi rèng Madhurâ nèka, para bapak, para tan-tarètan sadhâjâna nèka. Repot pajhât nèka, para bapak, para tan-tarètan. Jhâreng abhânta rasa ghâllu, bit-abit rasa ghâllu, makè nga' ghâllu tor-mator, bit-abit ghâllu, sampèyan bhusen. Yâ, ma' pèra' ghun èbhânta malolo, abit ghâllu lanjhâng. Jhâ' la dâ' iyâ mon hidup ka molod nèka, napa hidup ka molod? Hidup nèka odi', molod ka molod kacolo'. Dhâddhi odi' kacolo', yâ ma' pèra' ghun odi' kacolo'. Dhâddhi bhâsa Indonesia, ma' pèra' ghun hidup ka molod. Artinya terlalu banyak bicara, lah nèka. Hidup ka molod nèka, coba orèng anu nèka cerita. Èngghi. Nemmo bhâi tarètan mon neng è pedesaan, neng anu, ngangghuy Madhurâna sè èocol. Pas disesuaikan dengan bahasa Indonesia. "Anak saya tidak masuk, Pak Guru." "Kenapa?" "Aduh, sakit, Pak Guru." "Sakit apa?" "Sakit bengkak-bengkak kacang panjang." Loh, apa sakit bengkak-bengkak kacang panjang nèka, Bu? Anu, bengkak kan bârâ, Pak Guru. Bârâ oto' kan, bahasa Indonesia kan kacang panjang. Jadi anak saya sakit bengkak-bengkak kacang panjang. Dhâddhi bârâ oto' nèka, aduh, repot. Padahal mon can Madhurâna kan beri-beri, èngghi. Lah nèka, kekurangan vitamin B mungkin lah nèka. Lah nèka. Anu, kapan? Samèya kadhâng rèng pon napa sè èator, pon cokop, songko dhâri sè diapit nèka, tarètan. Dhâddhi, para bapak, para tan-tarètan sadhâjâ, ghulâ mewakili mandhâr tidak menimbulkan ketidakpuasan nèka karena sè èonjhâng nèka abah bhâdhân ghulâ. Omor ampon maso' 79, ca'èpon, segghut songkan nèka, tarètan sadhâjâ. Mon asam urat ca'èpon biyasa, kadhâng èsak, to'ot, kadhâng lara. Anèka sè seppo, jhâ' tamaso' ghulâ dhibi' nèka ta' ro-karowan bâri' nèka, dhu. Ongghuwân nèka para bapak, jhâ' sakènga ghulâ nèka ta' onèng polè mon sobung èdhi dhâri Pangèran. Ètengghu dhâri sakèng ghulâ bâri' nèka asam urat, padahal ghi' ngodâ nèka jhâu. Sè kaduwâ, mon. Nyèlo, enga' sè nangès, ta' nènga jhâlân, sakè'. Kèng ghulâ pas memutuskan diri, iyâ ko' ngontal obat kèya asam urat. Kèng ko' rèya apècet polè, mangkè ta' èpècet sè sakè'. Apècet ghulâ. Kèng mon ta' èpècet, can ghulâ ta' onèng polè mè' ghi' sakè', ta' kèra hadir ghulâ ka'dinto nèka, tarètan sadhâjâ. Jhâreng cè' sarana bâri', ta' nyangka. Mangkèn pas ta' sakè'. Kan pon alhamdulillah, bisa tapangghi sarengngan tan-tarètan sadhâjâ bâdâ è ka'dinto èngghi. Kaangghuy sambi nyalameddhi nèka tarètan Kacong Misbahul Hasan sarengngan Ririn Wardani bân Naila Putri èngghi sè jhughân mangkèn è mèlang arè. Anèka para bapak, para tan-tarètan. Masalah mèlang arè nèka para bapak, para tan-tarètan sadhâjâ dilaksanakan bilâ bhâi saè. Kèng secara kebiasaan ghi' jhâmanna Kanjeng Nabi ghâruwa, Kanjeng Nabi nèka napa nyamana ngèkaè walimatul aqiqah, yâ, mon jhâman lambâ' èngghi. Anèka sunnah, ta' wajib. Kèng sunnah muakkad, lah nèka tarètan. Semma' ka wajib. Karena apa? "Al-ghulamu murtahinun bi aqiqatihi tudbahu anhu yauma sabi'ihi." Na'-kana' rèya ghi' kènè', arèya parlo èkèkaè, karna mon ghi' ta' èkèkaè, ghi' anyama ghâdhin, ghi' tergantung ca'èpon padâ ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' pas nyama èbâghi 100%. Ghi' ghâdhin ca'èpon, kalabân èkèkaè nèka, para bapa', para tan-tarètan buru pas anyama èparèngaghi total kaangghuy bapa' bân ibu. Carana ngèkaè para bapa', para tan-tarètan sadhâjâ èngghi ka'dinto, èberri' nyama bilâ ampon dâpa' dâ' ka omor 7 arè. San saka'dinto pas èketthok sè anyama obu'. Lah nèka tarètan. Anèka kebiasaan-kebiasaan yang dilakukan sarengngan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ècontowaghi dâ' ka kompoyya cucu sè anyama Hasan bân Husain. Dhâddhi, mon lakè' ca'èpon embi'in du'ân, mon binè' embi'in sèttong. Anèka anjuran, kèng ta' wajib. Pas bânnya' ngoca', "Iyâ, mon rowa kellar nyambelli embi', engko' sèttong kana ta' kellar pas dâ' remma." Ah, saongghuna tujuan sè palèng poko' orèng akèka nèka lambâ', karena kebiasaan orèng Arab nèka, jahiliyah lambâ', para bapa', para tan-tarètan sadhâjâ. Anèka bilâ bâdâ orèng lahir, sè anyama na'-kana' nèka èpandi'in aèngnga dârâ. Dârâna kan berpenyakit, makè dârâna embi'. Mala sè ghâbây kapandi kadhâng dârâna cèlèng, dârâna patè'. Anèka kebiasaan jahiliyah. Karena èangghep ngollè kaontongan, kepercayaannya pada waktu itu. Pada akhirnya Kanjeng Nabi nèka èpakon bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât Malaikat Jibril, carana bersyukur, carana bersyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè ngangghuy aèng dârâ, karena ta' sehat, penyakit. Ditinjau dari kesehatan pun juga tidak mendukung orèng kesehatan karena menimbulkan penyakit darah apa saja. Napa polè dârâna cèlèng, napa polè dârâna patè', ya kan najis mughalladhah la nèka tarètan sadhâjâ. Akhèrra èpakon Kanjeng Nabi pas ngèkaè dâ' ka kompoyya sè anyama Hasan bân Husain. Terros èkèkaè kebiasaan orèng Islam ka sadhâjâ noro' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng Yahudi tersinggung. Orèng kafir jahiliyah jhughân tersinggung. Ma' ngangghuy cara kebiasaan ènga' jârèya sebagai tanda syukur. Karena carana bhâghus. Kèng akhèr-akhèr orèng jahiliyah, orèng bhudhu bâkto ka'dinto sè ta' Islam, noro' kèya pas. Ma' arèya sè bhendher. Bânnya' sè noro' Islam. Karena carana bhâghus. Akompol bersyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambi adhâ'âr satè nèka, jhâ' ko' embi' nèka tarètan. Karena napa? Karena binatang ternak sè palèng modâ. Binatang ternak sè palèng modâ è bâkto ka'dinto embi'. Sè palèng larang è bâkto ka'dinto neng è Arab nèka onta. Mon sapè sobung, ajâm sobung bâkto ka'dinto jarang. Makè mangkèn jarang, makè bâdâ nèka kèrèman karena teknologi pon modern lèbât pesawat. Bâdâ mon ajâm mangkèn. Karena kirim singkat pakai pesawat dari Indonesia nèka bânnya' ka Arab. Mon lambâ' sobung sè nyama ajâm. Jhâ' sakèng lambâ' ajâm nèka bâdâ, mungkin, kemungkinan besar Kanjeng Nabi nèka akan menunjuk kepada binatang ternak yang paling muda, sè nyamèn ajâm. Sè palèng poko', para bapa', para tan-tarètan, bersyukur kepada Allah, kor pon bâdâ sambellian binatang ternak. Kor pon bâdâ ghâgghârâ dârâ binatang ternak. Lah nèka. Kètab nèka menjelaskan, para ulama nèka, para bapa', makè ghun ajâm ta' arapa sebagai tanda syukur, mon ta' kellar. Kor la bâdâ ghâgghâr ajâm. Karena jârèya binatang ternak sè palèng modâ di Indonesia. Mon neng è Mekka lambâ' binatang ternak sè palèng modâ embi' la nèka. Dhâddhi makè ajâm ta' napa kor pon bâdâ ghâgghârâ dârâ, binatang ternak sè halal, pas èdhâ'âr reng-bhâreng, ngonjhâng tan-tarètan sadhâjâ makè pèra' ghunèng pa'-empa' la nèka tarètan sadhâjâ. Anèka menunjukkan syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ sè anyama ana' nèka dhâddhi orèng sè saè. Karena secara Islam, èpojhi mandhâr dhâddhi orèng sè beriman, mandhâr dhâddhi orèng Islam sè ongghu-ongghu, sè membela agamanya paghi' èngghi ka'dinto agamana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka tarètan. Maka dari ka'dinto kebersamaan perlu kita bina. Saling tolong-menolong, saling bahu-membahu, supaya kita menjadi lebih baik. Mangkèn apol-kompol nèka torè adu'aaghi dâ' napa dâ' kamantan, jhughân adu'aaghi dâ' ka pottrana, mandhâr moghâ dhâddhi orèng sè saè, mandhâr dâ-padâ èkaridhâ'âna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka jhughân ghulâ mator kaso'on, rabu dâ' ka'dinto mungkin diterima dengan baik sè jelas, makè mewakili. Mandhâr moghâ sajân asambhung sè tarètan, bânnè kèng karna ghulâ terro èkarèpotna bhunten. Makè ta' rèpot ka ghulâ, ghulâ ta' sossa nèka tarètan sadhâjâ. Ta' ponapa. Sè pentèng atarètan nèka nyambhung. Sè pentèng nèka napa nyamana, napa sè bersaudara nèka terros sajân kowat. Rassèpon saka'dinto pamator manabi bâdâ kakorangan saporana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.